Viktor is unibad. Oota, aga meil pole kingitust ju. See on vedeli aga. Paned paar tilka endale ja siis räägi traktoriga ära. Teid või just otsisi. Minu kätte sattusid teilid. Ma pean minema. Ja palju õnne mulle sünnipäevaks. Palju õnne. Sa ei teagi vä? No, ta naine. Nymphomanna. Komöödiasarja Köök uus osa kanal 2 esmaspäeval kell 20. Ja mida teie siit tahate?